Tu-in ah Zogam tangval lam panin ah Zogam galkap bu, JK, Sir JK tung panin ah tuni-in ah Zogam thu genna, hilhcianna le genkhiatna le online ah fanzonna a kitangsam kitap van le nate kisap zia, a kul le a kisam bangin ah aman gencianna le fanzonna hong nei ding hi cih tu-in ah Pu JK zahtakna tawh sam hi hang in. Hello, Pu JK, dam maw? Dam ing ei, Pu Thangzang, dam ing, dam hia? Ei, Pasian huhna tawh dam ung ei. Nuam hang ei, tuni-in ah nuam takin ah hun zang khawm thei dingin ah hun hong pia thei na hih man nakpi takin ah lungdam ung cih a masa-in ah lungdamna pulak nuam ung ei. Tu-in na gen nop bangbang, Zomite tungah na gen nop bangbang gen khuan nang nei ci ei, na ut tantan hun hong la inla na gen nop bangbang Zomite tungah a vaikhakna ahi zongin a genna pulakna hong nei ziahziah o leh suakta takin na maw, hun hong pia ung ei, lungdam ei. Lai hat pha lo ai dia maw? Mipite na na ngai, nang na ngak siam vo. He, ai ve guai. Internet lai hoih lo manin ah JK a lai hong kep photphot in ah, tawmkhat na telsiam un la, den ciang zong JK in ah genna tampi tak hong nei in ci na hi zongin ah, tua mah in ah tu laitak online social media sungah thu le la tampi tak om in ah, ahi zongin ah mipite in i theih dingin ah special office pan a hong kihawmkhia thu le late lo buang pen up gai lo ding cih a masa in ah pulak nuam hang. In a sawt lo in ah ZPCC panin zong statement hong kithoh kha ding. Tua bek tham lo in ah ZRA Eastern panin ah zong statement hong kithoh kha ding ahih manin ah tua lai-ah thuman thutak hong kithei ding hi. Tua ahih manin ah tu laitak a social media sungah a thang vangvang thu le late pen za a za official hi lo ahih manin ah, tua khempeuh na na up khin lo ding uh cih tuni-in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah Tonzang la cih a kipanin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hihte zong i lungdamnate lungdam siam ni, mite khasiat nading, heh nading, thangpaih nading khawng ahi lo ding. Nakpi takin ah thupi ding ahih manin ah pilvang takin ah kampau mukpaute a kipan, lai at dante a kipan pilvang takin ah om ni cih zong kitheisak hang in. Pu JK a lai hong hoih kik in ah tu-in ah Pu JK a lai hun a pia kik hi ni ei. Khutbetna tawh na na muak ziahziah vo le mipite in ah like, comment, share. Khai, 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 khai. Zogam tangval dual lo ve. Pu JK hun hong la to vo le. Lungdam ei, a masa pen in ah tuni hih bangin ah thugenna hun hong pia ZPCC media pute tungah lungdam mahmah ing ci. Tua le i vai khempeuh ah Pasian in hong mapi a, hong ompih a. Tuni ciang mi in thu le la ci ni, online tungah thu le la tuamtuam a kigen hangin ah, tuate sangin ah Pasian in ah ei a dingin ah a hoih pen ding mah hong vaihawmsak ahih manin ah, Pasian tungah a masa pen in ah lungdam ko masa hang. Bek tham lo in ah, i tu tung i galvai bel gen loh sasa in zong a thei tam khin ni, i ni in ah a galvai detail in ah i gen sangin ah, Pasian in ah a Zomite a dingin ah hun sat ahih manin ah Pasian in hong pia ci-in ah, i laksiam ding kisamsa ing. A hangin ah i khuapi i neih sunsun hi a, tua sungah i mipih sapihte nuamtaka om thei lo cih mawk pen ei a dingin ah thangpaih huai mahmah ahih manin ah kihanciam in, i hanciam, ei hanciamna bek hi lo in ah mipi in ah hong panpih in ah, sum le pai hi in ah thungetna tawh hi ta leh hong panpihnate hangin ah tutung pen gualzawhna a kingah ahi hi. Ahi zongin ah, hih i gualzawhna ngah hangin ah dingin ah Pu Thawngzam gen mah bangin ah, mi tungah i gual tungtuang nading hi lo a, i mipih i sapihte noptaka khua le tui a om theih nading ahih manin ah i kampau i mukpau hi zongin ah i gamtat i luhekte pen i kidopsiam mahmah ding kisam ding hi. Ei Zomite pen a picing lungsim a neite ahih manin ah, i vengte a thanem khat om le zong pen a huh tangtang mi i hih manin ah, mi tungah paukhelhna, ei kei, kihihsakna, kiphatsakna in i neih loh dingin ah a masa in ah gen nuam masa ing. In ah Kei kong gen nop ding, kei kong genpih ding thu in ahi leh bel ding in ah zong, Pu Thawng Zam in ah hun hoihna in ah gen khin in ah, Tonzang kilak in, a lak bek hi lo a, i kep zawh nading in ah, tha le ngal tampi kisam, sum le pai hi zong in ah vandenna tampi kisam lai ahih man in ah tuate i kiningcing zawh nading in ah, mate, mipi a kuamah peuh in ah, Zomi, Zogam a it a vei te in ah hong panpih un. No panpih lohna tawh bangmah i hi thei lo hi. Tutung i kal vai ah, i vai ah en leng zong mipi panpihna bek mah tawh gawl a kizo ahih man in ah, i pankhop tek kul hi. I khuapi i humbit nading in ah, i khua i tui a nuam tak a i om theih nading in ah i pankhop tek kul ahih man in ah, kuamah tek in ah tha a san in ah, ma pangkhawm tek ni cih pen kong nget nop napi hi. Tua bek tham lo in ah, bang ci ding hi a, i sum le pai vai tawh kisai in ah zong, ZPCC media puten zong gen bang khin in cin, hih sum le pai vai ah zong ahi thei lai liai leh, mimal a hong pia khin nuam ten bel thu khat ven cin a tua lo a, a khua a si khempeuh in ah, ZPCC tungtawn ahi kei leh zong, ground a committee, Vahawng committee te tungtawn ahi zong in ah, tua tungtawn in hong pia thei leu cin a paizia khat hong man ding ahih man in ah, kua kua in ah, hihte pen, hi a phoihsi bek cihna ki-ultungsakna hi lo a, sanit ta ciah ci maw, Kawlte in ah i bang ci ding hi a, dan tak a i pai theih nading in ah maw, i kingetna hi zaw hi cih ken kong gen theih hi hen la, nungsang ah gen beh ding om leh zong hi phat hen la, ken tua teng hun hong la hi ning e. Lungdam e. Lungdam e, Tom Kim Cing peuhmah in ah nakpi takin a nuam hang ei Pu ZK. Tua hi leh mipi tungah a diakdiak in ah tu laitak in ah, mipite zak nop le thei nop in ah, in tu laitak in ah Tonzang khuapi kilut ahi zong in ah, in tu laitak Tonzang khuapi sungah mipite bangci ciang in ah om a, galtaite ciah kik ahi zong in ah, ahih kei leh mipite ading in ah a lauhuai thei, galvai savai khawng om hiam, gam sung khawng ah pawite in ah mai tuamtuam khawng siah in ah mipite tungah lauhuaina a pia thei ding cih khawng thu le la tuamtuam a om diam o? Mipite tungah na vaikhak nop, na gen nop om hiam o? Ka gen ding mangngilh kha ing in ah, Pu Thawng Zam in hong dong kha lian in ah, bilbel in ah, ciah kik ding, galtaite pen kiciah kik thei ta ding hi maw, ahi zong in ah tu le tu pen bang ci ding ahi a, khuasung kisian suahsuah lai ci mai ni, CNA lamte in ah amau minam hi lo mawk ahih ciang a om omna uh a kem kim bek hi lo in khuasung na leng a bom siah in ah, zani bang, tuitumte khat in ah a khuasung mahmah uh a bom si kha mawk in, paihuai peuhmah in ah, na kisa peuhmah hi. Tua ahih man in ah i ciah kik ding hun pen, hong official tak in ah hong kici ngia ding ahih man in ah kua kua in ah, na na ngaklah lo kei un. Ciah kha mahmah ta ding hi hang, i inn tek ah, i inn i lo tek ah nuam tak a om thei ta ding hi hang, kuamah tek, i lungnuam tak in ah i om theih nading in ah, tu laitak in ah, ka panpan in ah kihanciam mahmah lai hi cih hong gen nuam ing e. Thupi ei, thupi ei. Hih i theihsa mah bangin ah, Pu ZK gen mah bangin ah, tu laitak, pawite gitlona tawh ci ni in ah, galkap mun le mual lian bek ah hi lo in ah, gam sung utna peuh ah mai siah, bom siah uh ahih man in ah, zani takin zong, zanin zong, tuitumte nupi khat in ah mai sik kha in ah nusia cih i zak tak ciangin ah, i lungnuam het lo ahih man in ah, hih lai ah ZPCC min tawh zong dahpihna hih lai mun panin ah pulak hang. In tua ahih man in ah mipite in zong tua Pu ZK gen mah bangin ah lungdam mahmah, lawm mahmah le inn lum lo lum zuan dih pen kingaklah mahmah tek dih hi. Ahi zongin ah a kuamah peuh in ah pilvang takin ah tutdan khawldan, gam sung pusuahdan, inn pan a hawhsuk hawhtohna ah, i vahsuk i vahtohna ah kidawm taka i om dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tua ahih manin ah lam kawmah, dai kawmah, gam sungah a kisiah maite i sikkhak loh nadingin ah galkapte in ah hun hoih ta hi ei, tu-in ah nuam takin ah om thei ta uh ci ei hong cih masiah pen pilvang taka khuapi sungah i om thei dih pen nakpi takin ah thupi mahmah dih hi cih tua khat Pu ZK hong gen mah bangin ah ken mipite itna le deihsakna tawh kisam lopi in ah numei naupang i liam i bai, i sih i man loh nadih i deihna in ah tua khat hih lai mun panin ah hong tangko hi nungin, tua pen a thupi mahmah vaikhakna le kideihsakna hi in cin ah tua khat na na ciaptehsak un la. Tua ahih leh tu laitakin ah Zogam galkap sungah a kitangsam mahmah ZNV te kikaikhawm in ah training kipia hi in, hih vai tawh kisai in ah gen nop om diam uh? a kitangsak vanlehna a kipan in ah. Hih vai tawh kisai in bel dengin ah ka gen mah bangin ah, mate, hih pen ZNV kisam hangin ah tha i hat kei a leh i laksa khuapi zong kikhahsuah kik thei hi. Tua ahih manin ah mipite in ah a kuamah ciat in ah i pankhop ding pen kisam mahmah kha ding hi. A hangin ah galkap tha i neih nading, i khuapi a bit nading, nuamtaka inn le lo ah i om theih nadingin ah a kuamah pek in ah peuh in ah hong mapang un la, i kitangsap ahih leh bel amau tua ZNV te i silh le ten, nek le dawn ding, tawi ding ahi zong, khut tawi ding ahi zong maw, tuamtuam ahi zongin a kisam peuhmah ahih manin ah gamdang a te mah hong ki-ap uh a, lai sungah huhna hong kingen kei hi. In ah a kuamah tekin zong hong huh nuam mahmah dingin zong hong lamen ing cih tua tengin ci. Lungdam ei, Pu ZK, thupi mahmah ei. Pu ZK cih takin ah ZNV kikaikhawm in ah training a kipia ahih manin ah tuate nek dih dawn dih, silh dih ten dih, uniform dih a kipan a vui a tang na khempeuh kisapna vive ahih manin ah i ZPCC fund zonna ah fund hong khia ziahziah un, i gam i lei i phuh zawh nadingin ah mapang khawm dih hiang cih i zak mah bangin ah tua dingin ah a kuamah peuh tha kipia hang in. Tua ahih leh Tonzang tutung lutna ah social media sungah ZRA te 80 si a kici tawh, 50 si a ci tawh, thu le la tampi tak om ven. Hih munah i gam i lei a dingin ah hong nusia ahi zongin ah, a liam a bai ahi zongin ah i Zogam galkapte sungah a om kha mah hiam uh? Tua khat nang tung panin ah za nuam hang ei. Ka thupatna ka gen mah bangin ah mipite thungetsakna hang le a kuamah peuh i hong thungetsakna hangin ah Pasian thupha tawh kuamah bangmah a ci om lo. Online sunga a kigen zelzol dan khawngin ah bel tua zahzah kuamah bangmah a ci om kei ung cih Pasian tungah lungdam ko kawmin le mipi tungah kician takin ah hong gen hi. A liam a bai cih om lo a, Pasian in ah hong ompih mahmah ahih lam pen i thei hi ahih manin ah hihte pen mipite thungetsakna hang hi ka cih mah bangin ah kuamah mah bangmah ci kei ung ei cih pen hong gen ing ei. Ka laisai, lungdam huai huai. A beisa kumte en leng in ah khuapi khat a kisim ciangin ah inn le lo tampi tak kang, numei naupang galtai, cimawh dong tuak, sihna manna tuak, kimat kihenna tuak, ci bangin ah khuapi a kisim takteh haksatna lianpi a kituak zel hi in ah, tutung Tonzang vai a bang Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte hi ta leh inn sia lo sia om het lo, thusia lasia le numei naupang lau thawng het lo, dai taka khuapi kilut zo cih pen Pasian hong ompihna taktak hi in ah, nakpi takin ah lungdam mahmah hang. In hih ciang gualzawhna hong pia ahi zongin ah, hih ciang mavanna hong pia Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih tua lungdam mahmahna pulak phapha nuam hang in. Tua ahih manin ah mailamah sep dih bawl dih le geelna tupna tampi tak om ahih manin ah a tawpna thungetna kisam. A nihna, a khatna thungetna kisam in a nihna sum le pai mah zong hong kisam ahih manin ah a kuamah peuh in ah i Zogam tangvalte thahat theih nading, i gam i lei hu a, nuntakna kham a, luang le ban kham a mapang uh ahih manin ah thungetna nakpi takin a neihsak ni. Tua bek tham lo in ah sum le pai, tha le ngal, huhna panpihna kisam tawntung uh hi ci zong tuni in ah thakin ah pulak nuam hang in. Tua ahih leh Pu ZK nang gennop na nei lai hiam uh? Hih thu tawh kisai in ah mipite tungah gen dih, hilhcian dih ahi zong na vaikhak nop om lai diam uh? Na lai a hoih laitak kiam dih ni ei. Gen ding, sak ding bel tampi om mah na ven a, ahi zongin ah ka gen sasa tung mah bangin ah, ei pen Zomi movement siksan a step by step kal khat khit kal khat suan to a, na a kisem ahih mah bangin ah a kuakua in ah min i veng i pam in ah hong simmawh in ah hong gensia hi mah ta se le zong ei Zomite in ah i pankhop a na i sepkhop theih ding pen a kisam pen ahih manin ah a kuakua in ah Zomi mipil misiamte in ah hong panpih un. No pilna siamna pen kisam hi. A hangin ah i Zogam i phuhkhiat zawh nadingin ah, i deih i ngah zawh nadingin ah mipil misiamte mah kisam hi manin ah mipil misiamte in ah hong panpih un, na sem khawm ni. I Zogam a ding hi, ko a ding zong hi tuan kei, i Zomi khempeuh a ding ahih manin ah mipil misiamte in ah na pilna siamna uh sit lo in ah na i sepkhop ding pen hong zawn kik sawnsawn lai ing ei. Lungdam ei, tua teng hi ci. Lungdam ei, Pu ZK. Tua hi leh ken khat kong dotnop lai ah, mipi lam panin ah ZRA tha kipia mahmah, kipanpih nuam mahmah in ah, hiang in ah group tam cih takin ah group tam in ah, zeta le a dih ci in ah paulam in ah sum zong kidong kawikawi, fund zong kidong kawikawi in ah, ahi hang zeta le bangin ngah khin khol lo, ZPCC bangin zong theihpih khin khol lo. Hi in hih thu tawh kisai in ah bangci bangin ah fund zonnate sum lampi hong tawn le hoih pen dih hiam cih, mailam ah a sia thei dih thu ahi zongin ah, a hoih pen dih thu ahi zongin ah, hih tawh kisai in ah na muhna nong gen thei diam uh? Hih tawh kisai in ah ding a ka gen dan, ka gen kisa dan, ka gen mai e. I cih dan in ah, nong piakkhiat nopna uh bel lungdam. Ahi zongin ah, i sanit ta ciah maw, a hih theih nadingin ah, a kuakua in ah, i ZPCC tungtawn ahi zongin ah, makaipite tungtawn ahi zongin ah, tua lam a hih theih nadingin ah, a kuakua in ah, hong hanciampih mai un. I huhna, i kipiaknate pen a mawkna a suak loh nadingin ah, i kician, a kiciat nadingin ah, tua khat pen kisam mahmah ding hi ci-in bel mu ing ei.